K Dhorom Chipupe Pinpen, Hamranong Supi Multi Utility Building Athengno, Hong Parla Long, Autonomous State Demand Committee, Karbi Student Association Pen, Karbi Nimso Ching Thura Song Tom Patir Piponsi, hemprek kelongji aphan Arnam kardom asai kedeng. Hamren rong supi long kedam tang pai pai ni phai krihinia da por phai kri sira chitima porpen prek jama dhorom kirim jasebet Christian Karbi Honghari aron barim Bhaktitom Trust Hemphu Bamonaham Hangpen Chenglok Hindu tum Amethange kroya kardoma tengpen chingrum dunsi Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasoa inglong ke thomalong riaphan areng kelok kachari hut sek schedule of Harman Article 244A Indian Constitution along ke tokdak kachasong ke haipen hemprek kang thim kelongji aphan puthot Arnam hirjume kelong ponji aphan adhorom ten atumta chetong dunsi aninga klongpen kardom asai kedeng pon Product ASC KNCA ni tum song thom chilang pet pen Arnam kardom asai kedeng pon bangke jasemet Karbi Anglong Harman lapen Karbi ke Harman hemprek long nangji jok nangji lapen den rengdog reni pen Karbi Anglong along si klarbor klarchen la solong ri ke man ke jepan Karbi keita rengdog reni pen ke plang ki pi ke chan ke jara ke man dun long nangji farmansi kirthya dorbar long si man peng ke do ke so man ke longji fansi kini tum dak Arnam kardom asai deng ponlo asi ilitum kadu ko da chini lo ESCR ta ningkan thongke tak tok nang pling edlo sila soka che song bong litum 1995 ningkan ke ma subsuet pusitami litum son thongke ba department an bange Karbi Anglong phanwan pilongos tahala sohut lage otun master kali pusi lage ESCR hin mena ku polong mode isa big running bill son ta deng ponlo Bang solong ronghang rongbong rong arak pen Karbi richo ramsing ronghang sitame chetong dunsi aninga klong alam the chethan pen ahirjume pidun lasonsi ASDC claim sip abang phubang phi songja po songja pia tumpenta Arnam kardom pon nangkok alam the chethan chimum pen aning chepat herinti 6 schedule laso aja kong ke thenai ka chepan pudong la ke Karbi richo ke do pena aman bank ke do pena joksi le tom pinia ni laso aja kong jihar jam ko dong lo laso laso article 244A laso putha alangli hin pen kopi puji la pen ko an ardi chi pidu nang ji laso putha eketheni ardi kontena lihin pen laso article 244A mat hemprek kang thin ASC pen kenang ji kwa putha ladat nangli ta ji tong den pen kopi puji Kau, itu kemampuan, ini tu kemampuan agak itu apa? Bang, ada yang tu kepanong pilu, ketok pikang tu, nasi itu kemampuan. Jona kau nasi itu penan berilah, disiden seperti pon. Karena sang-sang penrizang bom, kita lihat nasi itu asal hemprek akan tim kelong ya panjang itu anjute itu laga panjang cing atau bensin ya panjupol asal itu saya kong kita orang curi ikan kaca curi nasi Arnam ini pen Arnam hai pen nasi Arnam hai jangan pernah curi itu Arnam saya plan jadi pernah jadi itu dorong melanji pupet pen nasi itu Arnam barin hari bisa orang gini anjing Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong live